Naik, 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 naik. Kak. Ngawin kami. Nggak bertidur ya? Tegor. Kameranya pun. Sonang mamodom hona matuay na maradihan siyan ulo ni. So nani ulamu di hajat. Siantano do parmulan ni daging mumulat may gabetano alay Tuhan de bata na manok paho do Tuhan Jesus Kristus na paluaho ko siya dosa do hotod di porbadia na madjauho Tuhan ngoluan na sorasuda ima mangaramoti orbuk ni bakem paima ro ari parpudi. Amen. Martua doa kanamate marhite-hite Tuhani olat nion. Olo ninna todi. Asa maradian nasida sianak kaulonna. Ay na mangihutu nasida doa kana niula nasida. Amen. Masih duanya ya hancur tapi yang duanya kakinya ada anak kecil lagi. Mana kacamata?
na di banua gijang hodo de batanak punahami rodi sude ngolunami sai lehon mahiras ni roha di hami asa marlas ni roha hami pai maho Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sahat tanganmu mato dinami doho daging nami asa unang lilu hami di ujung jajal nami sai lehon to dini manuglugu hami asa diramoti hami molo hubolut kami ruran lingkungan ni hamatiani asima roham hai pamasuk mahani sogot tuha sonangan nasib dengkami amen rap mahita mangidohong tangiang hatopat kayo ale aman nami dari banua gijang sai pilat badia magwar sai roma harajon sai saut manggabuni roham di penotong soya hormat kami saudara mengucap siapa kamu mau nang ego ngasih tayo